Um Findel, hanner héijem Stacheldrot, steet dat imposant Gebai. De Freeport huet fir déi véierte Kéier dem Public seng Dieren opgemaach. Dobanne fält engem direkt dee risege Fresk vum portugisesche Kënschtler Fils an d'A. Et krut een awer och nach aner exzeptionell Konschtwierker gebueden. Mär hu mat der Directrice commerciale et événementielle Carole Schmieds geschwat, déi eis déi richteg Roll vum Freeport erkläert huet. Mir Freeport sinn am Fong de Manager vum ganze Gebai. Mir bekëmmeren eis ëm d'Gebai a mir verlounen d'Stocken un Opérateurs agrééen. Dat si Spéditeuren, Transitairen, spezialiséiert an der Haute Valeur, an der Konscht, Wäin, Precious Metals, Voitures de collection. Well am Freeport Saache vun héijem Wäert stockéiert sinn, wollte mär wësse wéi d'Sécherheet vun den Objete garantéiert ass. Also mir hu schonn eis Security, déi hei ass, physesch present ass, ass haut extrem héich. Déi Leit, déi ee gesäit, sinn hei. Et sinn awer och Leit, déi een net onbedéngt gesäit, déi als Sécuritéit bei eis sinn. Dann, wéi gesot, mir hunn am ganze Gebai iwwer 300 Kameraen, soudass dee ganzen all Zentimeter bei eis surveilléiert ass, soudass mer d'Sécuritéit duerch Kameraen, duerch physesch Presenz, an aner Prozeduren, déi ech net kann devoiléieren, haut assuréieren. Ënnert den ausgestallte Konschtwierker waren awer och Wierker vu bekannte Kënschtler dobäi, wéi zum Beispill vum Lucas Cranach, Picasso, Andreas Gursky, Michel Majerus a vill méi, déi mer awer leider net filmen dierften. Mär hunn d'Leit gefrot, wéi si d'Expositioun dëst Joer fannen. Il y a des œuvres vraiment uniques de Banksy que j'avais jamais vues vraiment en vrai, de Picasso, vraiment, il y en a vraiment pour tous les styles, pour tous les goûts. C'est impressionnant de voir qu'il y a des œuvres du 13e, 12e, 13e, 14e siècle jusqu'à aujourd'hui, jusqu'au 20, 21e siècle. Il y a des artistes qu'on qu connaît, comme par exemple Bansky qu'on a vu tout à l'heure, Picasso, donc des gens extrêmement connus, et d'autres artistes qu'on connaît peut-être un petit peu moins, mais qui ont toute leur place également ici dans, dans ce lieu. Ça mixe de l'art euh, absolument moderne avec des pièces euh, beaucoup plus classiques et euh, il y a des choses figuratives, il y a, il y a de l'art contemporain et euh, voilà les œuvres de Banksy, je suis venu en, en partie pour, pour voir les œuvres de Banksy, c'est absolument euh, formidable. Quoi. Gibt Sachen, die fand ich ganz interessant, an anderes wo se boah, okay. An do huet d'Madame Recht, Konscht ass Affaire de goût. Mär wollten awer och nach wëssen, wéi d'Visiteuren d'Gebai selwer fannen. Ganz interessant. La location c'est impressionnante, il semble une forteresse. C'est vraiment un endroit vraiment extraordinaire, on a l'impression d'arriver dans une forteresse et il y a vraiment une exposition vraiment très très variée, tous les styles, toutes les époques et c'est vraiment super. Le lieu est absolument extraordinaire, c'est impressionnant de rentrer dans un tel bâtiment qui à la fois à l'extérieur ressemble vraiment à un bunker et qu'une fois qu'on est à l'intérieur, on, voilà, l'architecture est vraiment sympathique, c'est impressionnant. L'architecture est absolument incroyable. C'est un bâtiment magnifique avec un gros niveau de protection et on sent, on sent qu'il y a une certaine sécurité. On sent dans un coffre-fort un petit peu. 1600 Leit haten de Wee fir an de Freeport fonnt an och bei den Organisateuren war d'Freed grouss. Mir si super impressionéiert, dass esou vill Leit sech fir de Freeport interesséieren. Och d'Feedbacker, déi mer haut krut hu vun de Leit, se sinn impressionéiert, wat se gesinn hunn. Natierlech gefale verschidde Saache manner de Leit wéi aneren, mee dofir hu mer och haut alles ausgestallt, vun Old Master bis Fotografie bis zu zäitgenëssescher Konscht, sou dass fir jiddereen all Goût eppes derbei ass. An och mär ware vum Gebai an den exzeptionelle Konschtwierker impressionéiert. De Freeport mécht fir dëst Joer seng Diere schonn zou. Mär hoffen awer, dass déi nächst Porte Entrouverte grad esou e Succès gëtt wéi dës.